Uttāladdhikā taṃsaṭṭhavārapaccayānulomā vibhaṅgavārahetu. Kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Akusalā dhammā taṃsaṭṭho akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭho tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Byākarā dhammā taṃsaṭṭho byākaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā byākataṃ, kiriyā byākataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Paṭipattikkhaṇe vipākā byākataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā. Kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Ujuṃ purejātapaccayā. Akusalā dhammā taṃsaṭṭho akusalo dhammo uppajjati purejātapaccayā. Akusalā ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭho tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Ujuṃ purejātapaccayā. Byākarā dhammā taṃsaṭṭho byākaro dhammo uppajjati purejātapaccayā. Vipākā byākataṃ, kiriyā byākataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe taṃsaṭṭho eko khandho, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Ujuṃ purejātapaccayā. Kusalā dhammā taṃsaṭṭho akusalā dhammā, byākataṃ dhammaṃ taṃsaṭṭho byākaro dhammo uppajjati āsevanapaccayā. Kiriyā byākataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati kammapaccayā. Akusalā dhammā taṃsaṭṭho byākataṃ dhammaṃ taṃsaṭṭho, byākataṃ dhammaṃ taṃsaṭṭho byākaro dhammo uppajjati vipākapaccayā. Vipākā byākataṃ kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā. Kusalā dhammā taṃsaṭṭho kusalo dhammo uppajjati vippayuttapaccayā. Kusalā ekaṃ khandhaṃ taṃsaṭṭhā tayo khandhā, dve khandhe taṃsaṭṭhā dve khandhā. Ujuṃ vippayuttapaccayā. Akusalā dhammā ujuṃ vippayuttapaccayā. Byākataṃ dhammaṃ ujuṃ vippayuttapaccayā.